Chwngno video ma khaikha tamni himale, kaisa, o swkango ani yong sori hamya wngwino ang kaisa reporter no call khaikha, Laibuma TV no, hinkhe bo pha phaikha, bo video bo chagwi twlangkha, hinkhe aboni bagwino ang tini sak sak video ma khaikha. Hinkhe ani yongni bumung hinkhe Biswa Kumar Debbarma, village Sihoripara, hinkhe Bisramganj kwlai obo. Hinkhe aboni bagwino ang tabuk thesani kok sanai. Tamni himale wngkha lukurok chuba chubakha, Laibuma TV ni wngkha Paytm, Google Pay, jotono o jagao bini add khaijak phone number riwi. Hinkhe chwng bono wngkha bo rohorkha account number bo ri rohorkha ba photo bo bui twlangkha bo. Hinkhe tei xerox copy bo twlang thangkha account number. Hinkhe bini o Google Pay o mangse rang habwi tongo. Jotono je lukurok chubachu khaimani. Hinkhe chwng ang bono nugwi phone bo khlaikha, bini oro tabuk rang bo habwi tongo already. Hinkhe bo sikar bo sikha ani oro rang habo. Hinkhe sori hamya hwnma ba yongni account o se je account rohorma jaga se o se Tiprasa je chubamani oro habna nango lukurok norokno nai naidi. Bini Google Pay, Paytm mangse habwi tongo. Hinkhe bo sori hamyani account o mangse habna nang bwla tabuk abo. Ang swbo swngkha bono o phone number o call ba khaikha Laibuma TV je gwrang oro reporter thangnaino, hinkhe call khaimani, bono swngkha rang tabuk bo jaga habwi tong hinwi samani.